Goyang. Ayo, J. Oi, kawan, lah payah RT tu, J. Berikan aku 10 pemuda. Saya akan mengguncang dunia. Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Sadang elok bana aja nyo. Ditolong anak. Merdeka! Siapa kita? Kibarkan bendera merah putih di tiang tertinggi. Tangan buliah. Tangan di belakang. Tangan belakang. Tangan belakang. Gagang kai, gagang buliah. Tangan situ, Dek. Dah. Belakang dah. Tangan di belakang. Tangan di belakang. Istirahat di tempat. Ah, baa tu? Bawa ko. Bawa, bawa, bawa. Masang kita tinggai. Garam tali, awas. Awas, awas, tali, jangan pakai namanya tali. Tali. Putih tali tu. Jarak ada tali. Oi, kita datang nak. Siko bae tagak, tagak-tagak nah. Ah, tu ah. Oh, jan galak waktu anu bini yo. Capek. Ayo, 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 ayo. Ah, tu, taruih, taruih. Kepada Abang Wahyu yang baru datang, angkat tangan Abang Wahyu. Bang B, Bang B, tolong. Capek, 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 capek. Yang pertama, Bang B, Wahyu Andrian, tolong mendekat sebentar. Woi. Woi, kadang-kadang mau muncuang tu. Tangan di balakang. Bantuan deh ya. Elok-elok malimpo banda, cukup masuak juo. Masuak ka banda, ya. Masuak ka banda. Waktu, waktu. Waktu tu. Lah, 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 lah. Video ni, ni, video ya. Video. Anak-anak yang main di dalam. Tangan belakang, tangan belakang. Tangan belakang. Ah, dah. Makan kupai banyak. Lari be, alah, Bang. Lari capek. Capek, Bel. Wah, menang. Wah, menang, capek lah, ya. Ayo, menang. Baduo urang, Bel. Baduo urang. Capek lah, oi. Ah, kalah lah, kalah. Capek, capek. Goyang, goyang, goyang. Tangan, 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 tangan. Goyang. Dah, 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 dah. Habis. Alah dokumentasi ko. tiga. Capek, Pak. Capek, Pak. Dua, tiga. Tiga. Satu samo, satu samo. Tiga. Ricu, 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 ricu. Viral lo ko. Viral lo lah. Ya, Zoim. Zoim menaiki batang pinang mudonyo. Langsung ke atas, pemirsa, kita lihat. Zoim dengan semangat tinggi. Semangat juang 45. Mana semangat tu, Zoim? Tetap dia buka, pokok lah dia marah dia ko. Lagi dia. Pokok lah daftar tadi ko. Iko namonyo siapa? Tim Febri. Ari Putradika. Nan pokok kito lah manang deh. Tu. Rem, rem. Hop, merdeka! Merdeka! Ya, merdeka! Contoh yang baik untuk para dewasa, anak-anak caliak kok salasai deh, ha. Iyo, tak tahu. Iyo, model anak-anak ko caliak lah je nak. Kibarkan bendera tu, Bunda. Kan bendera tu dia. Benar sekali. Merdeka! Merdeka! Hidup! Dirikan aku seribu. Buktikan kita siapa. Indonesia bersatu. Kibarkan dulu, kibarkan dulu benderanya. Tagak, tagak. Kibarkan benderanya. Memang dua. Tu. Itu aja. Angkek bendera tu. Sadang elok bana aja nyo. Ditolong anak. Merdeka! Oh. Buat. Buat kami bangga, ya. Awas, caliak, awas. Tinggal aja tu, awas. Yo. Ambiak dia tu. Ambiak dia tu lah. Yang ma nan katuju, ambiak dia tu. Yo. Baa ko panitia, ciek-ciek, banyak ko. Hadiah. Nampak tu ape, nampak ni. Iyo. Tolong salamaian panitia, hadiah salamaian panitia. Siapa yang salamaian hadiah di mana? Ape, ape. Yo, panitia. Hadiah tolong salamaian. Nan dewasa ko baca ko. Kami minta poding ka panitia. Pengen kenyo. Bila barangah. Bila barangah kata tu. Kata lain. Ayo, bantu. Congong tu pengelan dah bagi tu. Tu lah. Nan di sinan Robi, semangat Robi. Suruah kawan tu naik ke atas. Baa ko Robi, turun, Pak. Kita sampai kalah samo si Konda. Berkibar merah putih. Jatuah dah lai, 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 lagi lah magrib ko. Anak dewasa ko coba aja ko kini deh ko. Kita indak lah dah. Mako indak menyerah lah ka panitia. Ko nyo kandak ka rupiah. Ajo, ajo, ayo, ayo.